أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, кюнюбюзню динибизден джангы зат биле башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Абу Самра деген сахабиден келген хадис. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «من ضار ضار الله به، ومن شاق شق الله عليه». Ким, дейди, заран джетдирсе, анга Аллах заран джетдире. Эмда ким къыйын этсе, Аллах да анга къыйын этер, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге ачыкълайды, билдиреди адамны саугъасы ишине кёре болгъанын. Адамны саугъасы ишине кёре болгъанын бу дуниядан башланады. Кеси да саугъасын табып адам. Ким, дейди, заран джетдирсе башха адамгъа, Аллах анга заран джетдиреди. Этген ишине кёре саугъаны алырса. Игини, иги этсенг, сеннге Аллах иги бла къайтарыр. Аман этсенг да, Аллах сеннге аман бла къайтарыр, дейди. Ким, дейди, къыйын этсе, адамны, къайдам, бир джумушун къыйын этемиди, джашауун къыйын этеди, адамлагъа къыйын этсе, дейди, Аллах да анга къыйын этер, дейди. Этген ишине кёре саугъасын алырды. Ол бизни динибизде ангылатады, билдиреди, саугъасы адамны ишине кёре болады. Игилик этген игиликни табарыкъды, аманлыкъ этген да аманлыкъны табарыкъды. Бу дунияда эмда ахыратда. Ахыратда да Аллах субханаху ва тагъала хар бирибизни ишибизге саугъасын берген сагъатында бизге да этген ишлерибизге кёре саугъаларыбызны берген этерикди. Бу дунияда игилик этип, адамлагъа хайыр келтирип джашагъан эсек, Аллах субханаху ва тагъала анга кёре саугъабызны берген этерикди, игилик бла. Аманлыкъ этген эсек, анга кёре аманлыкъ бла къайтарлыкъды. Эмда бу хадисде бизге ангылатады Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам адамгъа заран джетдирирге джарамагъанын, адамны джашауун къыйын этерге джарамагъанын. Башха хадисде айтханды: «لا ضرر ولا ضرار». Адамгъа заран джетдирирге джарамайды, кесине джетдирирге да джарамайды, дейди. Эмда айтханды алимле бу хадисни магъанасына: адамгъа заран джетдирирге джарамайды, джууапха заран джетдирирге да джарамайды деп. Ай, сеннге аман этген эсе, сен анга ызына аман этерге да джарамайды деп. Заран джетдирирге джарамайды. Бу хадислеге къарап, алимлерибиз айтхандыла, адам бу дунияда джашагъан сагъатда хайырлы, иги ишле этерге керекди. Адамлагъа да заран джетдирмегенлей, заранын тыяргъа керекди. Наоборот, хайырлы, ашхы ишле этип, кесини файдасын джаяргъа керекди адамланы ичинде, дейди. Ол заран зат неге киргизеди десегиз, заран джетдирген, ол не тюрлю ишге да кирген этеди. Адам кесини юйдегиси бла болгъан сагъатда да, адам башха адамла бла джумуш этген сагъатда да, адам ишинде болгъан сагъатда да заран джетдирирге бир деп бир затха, бир деп бир джаннга джарарыкъ тюлдю. Ол себепден, багъалы джамагъат, Аллахны разылыгъын излеп, джашауубузну хайыр ишле, иги ишле этип джашаргъа керекбиз. Биз башхалагъа заран джетдириучю болсакъ, этген ишибиз ючюн башхагъа заран джетгени болса, Аллах бизге да ол заранны джетдирмей къоярыкъ тюлдю. Анга кёре саугъабызны тапмай къоярыкъ тюлбюз. Ол бир джанындан буруп къарасакъ да, иги ишле этсек, миллетге хайырыбызны джайсакъ, файдабызны джайсакъ, ол сагъатда Аллах да бизге хайыр берирди, бизге да бир файда берирди башхаладан да, кесинден да. Аллахны джолунда, Аллахны разылыгъын деп атласакъ джашауубузну, Аллах субханаху ва тагъала тынч этерди бизге да. Аллахдан тилейбиз, бу хакъ, тюз джолда бизни бегитиб, иги ишле этерге насыб берсин, тауфикъ берсин. Бу дуниядан кетген сагъатда адамла да: «Не хайырлы адам эди, не иги адам эди», — деб, бизни ызыбыздан аллай шагъатлыкъ бериб, кишиге да заранын джетдирмейди деб айтыргъа Аллах субханаху уа тагъала ол насыбны берсин. Аллах субханаху уа тагъала барыбызгъа да разы болсун.